Hallo aula, woo jeit et? Mien Nomen es Utje Fehr un wie sent nu bie Schreftstäden fa Dach, Wäakj 33 von daut Buak 50 Doag Ehemaun säajnen un Moot toospräakjen, Oppgow. Soo, dise Wäakj haundelt sikj von: Sie oprechtich un woarhauftich met am. Oprechtich un op sennen es wichtich em Ehestaunt. Nich wiels hee die froagen deit: "Woo jeit et?" "Oh, fein, fein." Un doabie, du best nich fein. Ooda wan hee daut aul kloa seenen kaun, daut waut oajch, hey, waut es oajch? "Oh, nuscht, nuscht." Un best du doa, am nich de Woarheit sajen. Nich velangen, daut hee saul kjennen dien Vestaunt läsen un waut du denkjen deist un ooda dien Hoat, daut wan hee mie opp irjent leewen deed, dan wudd ekj krakjt weeten, waut mie fälen deed ooda waut ekj wellen deed. Kjeen Mensch kaun daut läsen, wan du en dien Hoat un Vestaunt, waut die fält un waut du denkjen deist, wan du daut nich metdeelen deist. Nich velangen, daut dien Oomkje saul, un wan dee daut nich soo rajcht deit aus waut du west han, aus waut dee sajcht, daut dee kaun aula kaun gaunz ut sikj selfst utfinjen, waut doa dan die too oajch es, ooda waut doa werkjlich waut oajch es. Veleicht haft hee uk waut Oajchtet jedonen, ooda waut jesajcht, waut die soo wee deit. Nich am dan bestalt, sonda wan hee dan froacht, hee daut nich vestonen kaun, waut hee haft oajch jedonen. Eenje Mol werkjlich, dee kjennen daut nich gaunz vestonen, waut see han oajch jedonen ooda jesajcht, wan dee dan aundasch, Maunsmenschen dan aundasch denkjen aus waut wie Frues doonen. Dee Jefeela schaufen gaunz aundasch. Gott haft ons soo sea veschieden jemoakt. Wie motten ons lieren, toop to schaufen, aus een poa Lied em Ehestaunt. Un doa mott eena uk aun eewen, daut deit nich von selfst, daut deit nich met een ontofräd sennen un nich Leew bewiesen, dan dee woaren noch met de Tiet sikj daut selfst utfiguren, waut doa oajch es. Soo, Schreftstäden fa jejäft fa dise Wäakj, daut ieeschte es Kolossa 3, Varsch 9: "Liecht nich to eena dän aundren, wiels jie dän oolen Mensch met siene Woakjen utjetrocken han un dän nieen aunjetrocken haben." Soo, de ieeschte Varsch fa dise Wäakj es Jesaja 63, Varsch 8. Hee sajcht: "See sent doch mien Volkj, miene Säns woaren doch nich hinjariks sennen, un doawäajen rad hee an." Soo, jie sent nu Gott siene Dochta, jie sent een Christ, jie sent wadajebuaren, jie nanen junt een Christ. Un Gott sajcht, siene Kjinja sent nich hinjariks. Soo, doo nich hinjariks sennen un wellen han, daut dien Oomkje sikj saul aules utfiguren auleen, doa onen daut du op best met am un Woarheit räden deist to am. Un de näakjste Varsch es Jeremia 9, Varsch 3 bat 5. Een jiedra mott sikj wäaren fa sien Noba un kaun nich sien eejnet frintschoftich truen. Een Mensch fieet dän Näakjsten hinja Licht un een Frint vetalt no, waut sikj nich jehieet. Eena schmäat dän aundren väa un kjeena blift bie de Woarheit. See eewen sikj daut Lieejen un moaken sikj meed met Sinden. See läwen dän Tiet äwa met Lost, un äare Lost sajen see: "See kjanen mie nich", sajcht de Har. Soo, dit rät von woo soone doonen. See sajen, see sent Christen, oba see jehieren to Gott, oba see doonen nich. See läwen soo stell. Moaken daut see soo stell läwen doonen, un jiedra mott sikj wäaren fa sien Noba un kaun sien eejnet Frintschoft nich truen. Een Mensch fieet dän Näakjsten hinja Licht un een Frint vetalt no, waut sikj nich jehieet. Soo, dit es fa soone doonen, waut dee doonen en Läajes waundlen un nich en Woarheit. Soo, woa wie secha moaken, daut wie doonen en Woarheit waundlen. De näakjste Varsch es Sefanja 3, Varsch 13. Dee, waut dan noch woaren en Israel sennen, woaren nich lieejen ooda Schlajchtet doonen. De Tung em Mul woat Menschen nich velieejen, soo aus Schop opp de Weid jebrocht woaren un sikj dol lajen, soo woat sikj mien Volkj fa nuscht enjsten. Woo see en Israel wieren un woo Gott sajcht, woo see läwen doonen, woo see daut woaren doonen, wan daut sien Volkj es. Oba wie kjennen dit hia uk fa ons aus Christenvolkj aunnämen, dise Varsch, daut dit es woo wie uk sellen läwen. Daut wie woaren nich lieejen ooda Schlajchtet doonen. De Tung en ons Mul woat Menschen nich velieejen. Soo aus Schop opp de Weid jebrocht woaren un sikj dol lajen, soo woat sikj mien Volkj fa nuscht enjsten. Soo aus Schop sikj opp de Weid dol lajen un maklich schlopen, soo woa wie ons uk nich enjsten, wua wie sent, wan wie ons aun Gott vetruen doonen. Un dan näakjstens es Sacharja 8, Varsch 16. Dit sent de Dinja, dee jie doonen sellen. Jie sellen unjarenaunda de Woarheit sajen. Un wan jie rechten, sell jie nom Rajcht seenen, nom Rajcht seenen, un daut waut Fräd brinjt. Wan wie rechten, dan sell wie no daut rechten un trafen, waut rajcht es, un no daut, waut de Fräd brinjen deit. Un dan Johanes 8, Varsch 44: Jie staumen von junem Voda, däm beesen Fient, un muchten doonen, waut hee velangt. Hee es von Aunfank aun een Morda jewast un blift nich bie de Woarheit. Un en am es kjeene Woarheit. Wan hee lieejen deit, rät hee siene Sproak, wiels hee es een Läajna un es de Voda äwa aule Läajes. Soo dit rät von soone, waut doa lieejen doonen. Daut es to wäm see werkjlich hieet. Wie kjennen daut seenen, wäa Menschen es un wäm see werkjlich deenen doonen. Nich bloos von waut äare Wieed sajen doonen, oba von woo see läwen doonen, woo see sikj vehoolen doonen met Menschen un woo see doonen aundre veläajen, woo sikj daut an aum basten maklich un paussent es. Dit rät hia nich von een Christ, dit rät hia von soone, waut, jo, see nanen sikj relijionisch, see sent soo sea rajcht un aules, oba äare Woakjen doonen uk gaunz aundasch sajen, wäa see werkjlich sent. Un dan Efeesa 4, Varsch 25: Hieet opp met lieejen un rät de Woarheit eena toom aundren, wiels jie sent aula Jlieda aun eenaunda. Soo dit rät von ons Christen, wua Gott sajcht, nu daut wie jerajcht sent en Christus, en de Heilichkjeit jeschaufen sent en Christus, wada jebuaren, hieet opp met lieejen. Ieescht ea eena Christ wia, jo, doa wieren een Deel, waut doa en dän oolen Mensch wonen deeden, un deeden aul de Sinden nofoljen, waut äa Fleesch es Lost un trakjen deed, lieejen, pludren, waut emma daut mucht sennen. Oba nu sent wie eene niee Kreatua, nu doo wie nich mea soo daut. Nu sent wie Christ, nu jehia wie to Christus, nu hia wie opp met lieejen. Dan, dus Gott sajcht, dan woa wie daut uk doonen. Woa wie am jehuarsom sennen. Un näakjstens es 1. Timotäus 1, Varsch 10. Fa dän Hura un soone, dee met äa ieejnet Jeschlajcht Schaund driewen, fa Kjinjastäla, fa Lieja, fa dee, dee een faulschet Zeichnis jäwen, un fa aules, waut sest noch jäajen Gott siene heilje Lia un daut wundavolle Evangelium es, waut de seelje Gott mie aunvetrut haft. Soo dit rät uk von dee, waut doa sent daut doonen, daut see sent nich, jehieren nich to Gott, wan see sent daut met daut wieda gonen un wieda soo läwen. Titus 1, Varsch 12 bat 13. Daut es soo wundaboa, wan eena werkjlich mol deit de Schreft äwaläsen, woo grulich soo kloa daut nich aula beschräwen es, un woo kloa Gott nich ons deit räden, woo wie läwen sellen, woo wie jleewen sellen. Un daut es soo kloa, aus ekj aul jesajcht hab, de Läajen, waut wie sellen nich de Bibel studieren sellen, daut es nich von Gott, daut es von Soton. Un wie motten leewa Gott jehuarsom sennen, un wäa hee sajcht, hee es, un en de Schreft am sieekjen to jehuarsom sennen. Un nich de Läajes jleewen, waut see von kjlien aun han proowt nenn to präajen. Un see sajen, du motst bie daut bliewen, waut du jelieet best. Wiels de gaunze Varsch sajcht, du motst bie daut bliewen, waut du jelieet best, waut dän Timotäus siene Grootmame am jelieet haud ut de Heilje Schreft. Un dan mott de gaunze Varsch läsen. Un eenjemol uk een bät ver de Varsch un bät no däm de Varsch, daut eena daut gaunz kaun vestonen, waut daut werkjlich meent, waut daut doa em Tekst sajen deit. Eenjemol bloos jrods een Stroof doa rutnämen, dan kjenn wie daut nich kloa vestonen, waut daut meent. Un dan von äare ieejne Profeeten haft eena jesajcht, de Kjreeta sent em Lieja, ruchloose Tieren, fule Frätasch, un soo es daut uk. Ut däm Grunt stal an jrintlich trajcht, daut see em Gloowen jesunt woaren. Dit rät von soone, waut sikj selfst Profeeten nanen, sent Lieja un ruchloose Tieren un fule Frätasch. Ekj meen, dee sent too ful toom schaufen gonen fa äa Broot. Un daut sajcht, un soo es daut uk. Soo läwen dee, soo doonen dee. Ut däm Grunt stal am jrintlich trajcht. Woo krakjt? Ekj weet nich. Ekj jleew, daut es nich opp Frues. Ekj jleew, daut es aul opp Maunsmenschen. Daut es nich aun Frues äare Oabeit. Oba een aundren trajchtstalen, waut de Schreft sajcht, daut es em Gloowen, daut see uk em Gloowen woaren jesunt woaren. Soo, ons aus Frues äare Oabeit es daut nich, aundre trajcht to stalen, buta doa muchten Frues sennen, waut see sajen, hey, see sent Profeeten, see sent uk Prädjasch. Un daut see doonen uk, see kjrieen Dreems un see kjrieen aule Sorten Visionen un soo waut, waut Gott an wiesen deit. Un soo es daut uk. Un daut es oba gaunz von waut aundasch, waut de Schreft sajen deit. Dan jo, dan sent wie uk schuldich, de Frues daut. Wiels dit sajcht daut hia, ut däm Grunt stal an jrintlich trajcht. Em Weisheit bäden, en de rajchte Wieed bäden, waut Gott die saul jäwen, wan du dee wurscht jrintlich trajcht stalen. Un daut see uk muchten em Gloowen jesunt woaren. Jo, eenje Menschen, wan see gaunz nie em Gloowen sent, dee faulen soo leicht väl en de Läajes, waut Soton dee prooft entobillen. Soo daut es dan eenjemol soo needich, daut eena dee daut rajcht wiesen, hey, dit es nich, waut de Schreft sajen deit. Un eena mott de gaunze noläsen, nich bloos een kjlien bät von de Poat von de Kapitel ooda de Varsch, daut gaunze, daut eena daut kloara kaun vestonen. Un dan näakjstens es Kolossa 3 Varsch 10. Dee ernieet woat to de Erkjantnis no daut Bilt von däm, dee am jeschaufen haft. Wie woaren ernieet woaren. Wan wie ieescht wadajebuaren sent, Gott halpt ons, hee deit ons nie moaken. Wie sent nu nie Kreatua un aul de oole Fäla un de Sinden, dee faulen auf, met daut wie dolla no Gott sieekjen un de Schreft lieren, de läsen, horchen un woare Prädichten horchen doonen. No Kjoakj foaren, unja woare biblische Lia setten un am lieren loten, loten Gott en sien Hoat daut weekj moaken. Met daut woat eena ernieet jeschaufen, un wie sent jeschaufen en Gott sien Äbenbilt. Hee deit ons lieren, hee deit ons trajchtwiesen. Oba eena mott doa sea kloa aun denkjen, daut Gott deit nich buta sien Wuat gonen. Sea väl Menschen räden von, woo Gott an lieren deit, oba daut es gaunz jäajen daut, waut de Schreft sajcht. Eena mott doa aun denkjen, daut Soton kjemt no eenem un prooft eenem wajch to dreien von dän schmaulen Wajch, wua Gott sajcht, woo daut es. Doawäajen es daut needich, daut eena de Bibel lieren un studieren un läsen un horchen deit, daut eena daut weet, waut de Schreft sajen deit, daut wan see komen no eenem met faulsche Lia, eena weet, daut es faulsch, wan eena haft sikj soo sea väl vetieft en de rajchte Lia. Eena bät om Vestentnis un Weisheit un Gott deit eenem methalpen un dee deit eenem daut lieren, daut eena daut kaun unjascheeden, waut faulsch es un waut orrajcht es. Soo, näakjstens es dan Kolossa 3, Varsch 13, Varsch 12 un 14. Jie sent von Gott jewält un heilich, un hee es junt goot. Aus soone lot junt nu von Gott beschenkjen un trakjt junt Jesus siene Eajenschoften aun, sieekjt von Hoaten Erboarmen, frintlich sennen, deemootich, saunftmootich un jeduldich sennen. Un äwa aules siet leeftolich, soo daut aules to eene volkomne Eenichkjeit vebungen woat. Soo sieekjt doano, soo aus daut hia sajcht en Varsch 12, sieekjt von Hoaten to erboarmen sennen, frintlich sennen, deemootich, saunftmootich un jeduldich. Un werkjlich christeljet Läwen läwen. Daut kjenn wie nich auleen, daut kjenn wie nich met een bät dolla proowen, daut kjenn wie nich bloos met een, nu woa ekj bäta, of von hia wieda, okay, ekj woa soo proowen, ekj woa schmock sennen, ekj woa dit, no. Doa mott Help sennen. Wie kjennen nich met onse Menschenkrauft jäajen Jeista schaufen. De Heilje Jeist halpt eenem derch daut heilje Wuat, waut de kraftvoll un läwendich es, jäajen beese Jeista to schaufen, wan dee eenem proowen dol to rannen. Mucht daut, daut dee eenem de Läajes em Kopp nenn doonen, waut doa nuscht von soo es, ooda von dise Persoon eenem waut wellen enbillen, waut doa nuscht von soo es. Nich emma fuaz aules jleewen, waut eenem soo toom een proowt entobillen, ooda wua aundre Menschen een proowen von väa to vetalen, wua nuscht von soo es. Näakjste Varsch es dan Hiob 29, Varsch 14. Soo aus Menschen miene Kjleeda kjanden, soo kjanden see mie aus eena, dee doa holp. Soo pinkjlich aus ekj Rock un Koppbinj druach, holp ekj de Menschen to äare Rajcht. Un dan Jesaja 52, Varsch 1: Wakj opp, Jerusalem, un wakj opp un roop diene Krauft toop, du heiljet Zion, moak die soo schmock aus du kaust. Von nu aun saul kjeen Onbeschnädna un kjeen Onreina die wada dol kjrieen. Jesaja 59, Varsch 17: Hee kjeem äwa Däl met Rajchtdoonen, aus wan daut sien Brootschilt un sien radenda Hoat wia. Runtom kunn eena seenen, woo veläajen hee wia, un daut hee Rajcht eewen wudd. Reema 13, Varsch 12 un 14. De Nacht es meist verbie, un de Dach es hia. Dan well wie nu daut auflajen, waut toom Diestren jehieet, un ons doamet kjleeden, waut toom Licht jehieet. Lot dän Harn Jesus Christus gaunz de Kontroll äwa junt haben, un sieekjt nich no eene Jeläajenheit, daut Fleesch dän Wellen to loten. 1. Korinta 15, Varsch 53 un 54. Daut es soo, dit waut vewäsen kaun, mott daut auntrakjen, waut nich vewäsen kaun, un dit waut stoawen kaun, mott daut auntrakjen, waut nich stoawen kaun. Oba wan dit waut vejeit, daut äwatrakjen woat, waut nich vejeit, un wan dit waut stoaft, daut äwatrakjen woat, waut nich stoaft, dan woat daut werkjlich soo sennen, aus daut jeschräwen steit: De Siech haft dän Doot oppjeschluckt. Soo, dit rät von Christus. Jesus kjeem rauf. Hee wia, waut nich vewäsen kaun. Un hee trock daut aun. Hee kjeem soo aus een Baby, soo aus een Mensch, krakjt soo aus wie. Un dan waut stoawen kaun, mott daut auntrakjen, waut nich stoawen kaun. Un hee trock daut aun, waut stoawen kaun. Un dan met daut hee fresch oppstonen deed von Doot, kjeem hee daut, wort hee daut auntrakjen, waut nich stoawen kaun. Hee wort wada gaunz volkomen. Äwatrakjunk, waut nich vejeit, un daut vejeit nich, daut es fa emma un eewich. Hee wia Gott selfst em Fleesch. Hee wort Fleesch, Mensch, krakjt soo aus wie sent. Un dan storf hee. Un dan äwakjeem hee dän Doot. Hee äwakjeem dän Doot. Un soo daut hee ons daut Säajen kunn jäwen, de Radunk kunn jäwen, von daut wie uk woaren soo woaren aus hee. Nich nu hia opp dise Ieed, oba doa bie am, wan hee ons woat no Hus roopen. Galata 3, Varsch 27. Wiels wäa emma en Christus nenjedeept es, haft Christus aunjetrocken. Kjenn jie vestonen, waut daut meent? Wan du wada jebuaren best, dit rät nich von Wotadoop, dit rät von Jeistesdoop. Wan du wada jebuaren best, opp dee Sekund, dän Punkt, krakjt dee Sekund, wua du jleewen deetst, daut Jesus Christus wia fa die jestorwen, un daut du selfst kaust die nich raden, du selfst kaust die nich dän Himmel vedeenen, daut du best een oama Sinda un die fält Help, die fält een Rada, un du aunerkjanst daut to Gott un du sajchst: Gott, mie fält du, mie fält mie Help. Gott, ekj kaun dit nich, Gott, ekj kaun mie nich raden. Krakjt dän Punkt, wua du daut vom Hoaten jleewen deetst, daut Christus wia fa die un diene Sinden jestorwen. Daut es, wua de Heilja Jeist en die nenkjeem un wua du worscht jedeept met dän Heiljen Jeist. Un wiels wäa emma en Christus, dan woascht du en Christus nenjedeept un hast Christus aunjetrocken. Efeesa 4, Varsch 24. Dee no Gott sienem Bilt en Jerajchtichkjeit un Heilichkjeit jeschaufen sent. Wie sent nu en Christus. Un hee schauft ons nu, doano daut wie emma mea un mea soo aus Christus woaren. Daut aul de Sinden un daut aula raufkjewlen deit. Un met daut wie nu komen no Jesus, kjewelt daut wajch. Heilichkjeit jeschaufen sent. en Christus. Un dan Hesekiel 11, Varsch 19: Un ekj woa an een eenkjantjet Hoat un eenen nieen Jeist jäwen. Ekj woa daut steenane Hoat von an wajchnämen un an een fleeschnet Hoat jäwen. Un dan Hesekiel 18, 31: Hieet opp met aul de Sinden, dee jie jedonen haben, un besorcht junt een nieet Hoat un eenen nieen Jeist. Wuarom wudd jie daut doonen, fa waut jie stoawen motten, jie Israeliten? Un dan Hesekiel 36, Varsch 26: Un ekj woa junt een nieet Hoat jäwen un eenen nieen Jeist en junt saten. Ekj woa daut steenane Hoat ut jun Kjarpa rutrieten un junt een fleeschnet Hoat jäwen. Es daut nich wundaboa, woo ieescht emma de Tiet, aus Hesekiel disen Profeetbreef haft jeschräwen, daut hee daut dan aul profezeien, daut Jesus woat ons wadajebuaren un daut woo wie woaren siene Kjinja woaren, daut woo hee ons woat daut nieet Hoat jäwen un dän Heiljen Jeist jäwen? Es bloos wundascheen. De Bibel es soo sea kloa, woo daut jeschräwen es un waut doa bennen jeschräwen es. Soo kloa. Wan wie daut bloos mol gaunz jleewen, waut de Schreft sajen deit, un nich emma twiewlen aun waut Gott sajen deit. Am jleewen, krakjt soo aus hee sajen deit, soo aus et es. Dan näakjstens es 2. Korinta 5, Varsch 17. Horch mol no dit. Doawäajen, wan wäa en Christus es, dan es hee een niea Mensch. Daut, waut hee verhäa wia, es nich mea. Hee es nu waut Nieet jeworden. Daut kjemt aula von Gott, dee ons derch Christus met sikj selfst veseent haft. Hee haft ons de Oppgow jejäft, Menschen von Gott sien Aunjebot auntoräden, met am veseent to woaren. Jeit et kloara to uttospräakjen aus dit? Woo kloa es dit nich? Woo kloa sajcht Jesus hia nich? Doawäajen, wan wäa en Christus es, dan es hee een niea Mensch. Oh, woo wundascheen, woo wundascheen es Gott sien Wuat oba nich. Soo sea goot. Un dan näakjstens Galata 6, Varsch 15. Bie Jesus Christus helt sikj daut jlikj. Auf beschnäden ooda onbeschnäden, bie am talt bloos eene niee Kreatua. Daut helt sikj jlikj von woone Kjoakj du foaren deist. Daut helt sikj jlikj aus du beschnäden best ooda nich beschnäden, aus du een Duak brukst ooda nich een Duak. Daut es nich waut die christlich moaken deit. Daut es nich von waut dien steenanet Hoat woat endren no een fleeschlichet Hoat, woo daut woat weakj woaren. Bloos eene niee Kreatua es waut doa talen deit bie Gott. Un dee niee Kreatua deit Gott selfst moaken. Daut kjenn wie nich selfst, daut deit nich Menschen, daut deit nich von een Prädja eenem deit Wota opp dän Kopp een bät jeeten, dan es eena nu jedoopt, dan es eena nu Christ. Daut es nich waut de Schreft sajcht. De Bibel sajcht, Gott deit eenem sien steenanet Hoat endren. Hee jeft, wan wie am jleewen woaren, wie am ieescht jleewen doonen, jeft hee ons sien Heiljen Jeist. Un dan es eena eene niee Kreatua. Dan brukt eena nich twiewlen, nich mea Angst haben, waut aundre Menschen sajen, aus et soo ooda soo es, wiels hee deit derch sien Heiljen Jeist eenem Troost jäwen un eenem daut sea, sea kloa moaken. Sien Jeist rät met eenem sien Jeist un moakt eenem daut kloa, daut eena werkjlich sien Kjint es. Efeesa 2, Varsch 10 un dan 15. Doaderch, daut wie met Christus Jesus vebungen sent. Okay, hia, doaderch, daut wie met Christus Jesus vebungen sent, wie sent gaunz vebungen met am, haft Gott ons nie jeschaufen un en eenen Staunt vesat, daut wie Goodet doonen kjennen. Du kaust diene Sinden, waut du ea soo sea met strugglen deetst, wua du soo grulich sea met schaufen deetst, du weetst bäta, oba du kaust daut nich. Daut brukst du nich mea soo met strugglen. Gott haft äwajäwen, hee halpt die. Daut wie Goodet doonen kjennen. Gott moakt ons, haft ons nie jeschaufen, daut wie kjennen Goodet doonen un daut wie uk woaren Goodet doonen. Nu sell wie uk doano läwen. Nu sell wie uk doano läwen, soo aus de Schreft sajcht, soo aus een Christ saul läwen. Dan Varsch 15: Christus haft en sienem Fleesch daut Jesaz un de Väaschreften ut däm Wajch jebrocht. Okay, vestonen waut daut meent. En Christus, Jesus haft, sien Fleesch, hee storf doa aun daut Kjriez. Hee haft daut Jesaz un de Väaschreften ut däm Wajch jebrocht, daut hee en sikj selfst kunn von dee twee eenen nieen Mensch schaufen un doaderch Fräd schaufen. Hieet sikj daut nich scheen? Fräd. Fräd en de Seel, Fräd em Hoat, es waut Gott ons jäwen deit un waut hee schaufen deit. Dit es nu nich mea, okay, du kaust dit doonen, du kaust nich doonen, du motst dit doonen. No. Jesus jehuarsom sennen, dän Heiljen Jeist nofoljen. Wan eena ieescht werkjlich Gloowen haft en Christus un wadajebuaren es, wua de Heilje Jeist en eenem wonen deit, dan es daut nich mea soo schwoa. Dan twiewelt eena nich mea soo sea aun aules. Dan vetrut eena sikj opp Gott un eena weet daut, waut doa rom eenem passieren woat. Eena brukt daut nich aula proowen soo to kontrollen. Dan eena weet daut, dee sent veauntwuatlich to Gott, nich to eenem. Un jo, een Dach, doa woaren kjeena to eenem veauntwuatlich sennen. Dee woaren to Gott. Eenem siene Oabeit es secha moaken, daut eena Gott jehuarsom es. Nich secha moaken, daut de aundra es, wiels eena kaun een aundra Mensch nich moaken rajcht doonen. Bloos sikj selfst. Eena kaun bloos sikj selfst unja Gott stalen, nich aundre Menschen. Un eena kaun eenem siene Kjinja rajcht lieren. Oba doch, waut es, waut wesse Joaren sent, aula woaren, eena mott doa uk aun denkjen, daut dee motten selfst de Entscheidunk moaken, fa wäm see läwen wellen. Daut es de Entscheidunk nich, waut eena dee kaun fa dee moaken, daut motten see selfst. Doawäajen es daut soo sea wichtich, daut eena sikj Tiet nemt un daut de Lieren ut de Schreft un de woare Lieren. Un nich, okay, von dit un dit well ekj nich räden, wiels daut es too groff. Gott sajcht en Psalm 78, daut de gaunze Psalm mol äwaläsen, daut wie sellen nich wesse een Deel von daut Groffe aufhoolen von onse Kjinja, de Väaläajen von Dinja. Wie sellen dee de Woarheit räden. Wiels met de Woarheit weeten, kjennen see de Entscheidunk moaken von waut werkjlich soo es. Dan kaun Soton nich soo sennen, daut dee kjemt irjentwaut enbillen, waut doa nich soo es, wan wie de Woarheit räden to onse Kjinja. Un näakjstens es dan Openboarunk 21, Varsch 5. Dan säd dee, dee opp däm Troon saut: Kjikj eemol, ekj moak aules nie. Un hee säd to mie: Schriew, wiels dise Wieed sent woarhauftich un opp to veloten. Dise Wieed, dee sent opp to veloten. Dee sent woarhauftich. Daut es Gott sien Wuat. De Bibel es Gott sien Wuat. Doa kjenn wie ons opp veloten. Woo wundascheen. Woo leefvoll un leeftolich Gott oba nich es to eenem. Nich uttospräakjen, woo sea. Denkj mol aun, waut am daut jekost haft, ons to kjeepen un sikj han to jäwen fa ons. Nich eena von ons es daut em wieet. Oba hee deed daut. Wiels hee haft ons soo veleeft. Na, ekj woa nich mea Bibelvarschen läsen, ekj well dit nich too lang mea aun de aundre Bibelvarschen, waut doa noch metjedeelt worden fa dise Wäakj, Spricha 11, Varsch 3. Daut Onschuldje von de Oprechte woat an leiden, oba daut Vejniede von de Hinjalastje woat an venichten. Soo nich hinjalastich sennen. Hinjalastich woat die venichten, nich dän aundren. Daut woat trigjkomen no die un daut woat die venichten. Matäus 5, Varsch 37. Oba june Räd lot sennen jo, jo, nä, nä. Waut doa äwa es, daut es vom Beesen. Nich bie emma proowen bät soo rom to räden. Daut es een bät sea mank Dietsche soo. Lot et jo, jo sennen, nä, nä. Ekj lieed something en wesse Joaren trigj. Wie wonen opp eene Städ un ekj must lieren daut dise Sort Menschen, dee hauden daut soo, wan see waut sajen deeden, dee meenden waut aundret. Dan must eena daut een bät soo utjrebblen, waut dee werkjlich meenen deeden met waut dee sajen. Ekj weet nich, woo een Mensch kaun soon stoltet Hoat haben un aundre emma proowen een bät hinjarikjs un hinjalastich veräden. Sea oajch. Un dan nanen see sikj aula Christen. Woo jeit et? Woo jeit et äwahaupt, daut een Mensch daut soo kaun? Veleicht woa ekj daut nich mol gaunz vestonen kjennen, woo soon krakjt aula oabeiden deit, wan dan wudd eena uk soo sennen, nä? Soo well wie nich sennen. Soo, saj dien Oomkje daut bloos, wan doa waut oajch es. Un du motst uk aun denkjen, wan du west jeleeft sennen, du motst dien Hoat opmoaken, toom de Leew aunnämen. Wan du nich deist Leew aunnämen, dan kaust du nich Leew feelen, soo aus du daut velangen deist. Du motst op sennen doatoo, to de Leew, waut see die bewiesen, ooda waut see die wellen jäwen. Daut aunnämen, die deemootjen un daut aunnämen. Well wie oprechtich sennen. Sie kloa doarenn, en waut du west. Kjikj am aun un saj am daut kloa un dietlich, soo du kjanst dien Oomkje daut baste. Räd to am jnodvoll, leeftolich. Un nich die aufhoolen von am, wan daut fält, Dinja oft derchtoräden. Soo nich velangen, dien Oomkje saul daut utwendich weeten, waut die fälen deit, un dan vedrisslich sennen met am, wan hee nich deit. Frumenschen un Maunsmenschen denkjen bloos grulich sea veschieden. Hee kaun dien Vestaunt un Hoat nich läsen, waut die fälen deit, saj am daut kloa. Un daut meent nich, wan du am daut vetalen deist, daut hee die dan nich leewen deit. Jo, hee leeft die, daut es waut hee jieren well, du saust woarhauftich un kloa to am räden. Ekj hop, dit es een Säajen fa junt. Gottes Säajen, bat näakjstet Mol. Dankscheen.